Bonjour à tous et merci d'être avec nous sur Kanal Austral. Merci d'être avec nous ici à Bassin Labou. Merci d'être avec nous dans cette émission qu'on appelle Parole d'artiste. Et merci d'être avec nous ce soir parce qu'on va faire du reggae ce soir. Je sais pas s'il fallait m'habiller en vert, jaune, rouge ce soir, mais en tout cas, même si le vert n'est pas là, le rouge n'est pas là ou le jaune n'est pas là, le cœur y est en tout cas. Parce que ce soir, on va faire du reggae. On va faire du reggae parce qu'on a le groupe Toutou Ganja avec nous. Oui. Et puis après, son leader, et qui s'appelle bien sûr Toutou Ganja, hein. Ouais, ouais. Comment ça va bien ? Ouais. Hein ? Ben, ça va, ça va, trankil, ben, kontan d'èt la avèk ou. Franchement, lé bien, les conditions lé la. Ouais. Nou lé vréman bien akéyi. É nou pé ke bien ésprim anou, hein, franchement. Bien sûr, bien sûr. En tout cas, ou le vert, jaune, rouge, lé prézan shé ou. Ouais, ouais. Hein, lé prézan shé ou, hein. Bien sûr, bien sûr. É Tony Jaa, li, le vert, jaune, rouge, pas trop, mais en tout cas, il a le petit béret sur la tête, enfin, le petit... Si, vert, jaune, rouge aussi. Vert, jaune, rouge aussi. Seulement, on va bien voir. Ah ben oui, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Après, nou na DJ Doro. DJ Doro. Yes. C'est ça, hein. É nou té koné aou. Oui. Hein, depuis des années, hein, parce que chaque fois qu'on a quelque chose, une organisation, c'est ou mèm ki apèl amoin, i di amoin konmsa, « Eh, mé néna in group par la, la, mi gingn pas in ti kou banal an télé ? » Yes. C'est ça, hein, c'est ça. Alors, nou sa koz un petit peu sur ce Toutou Ganja Family, oui, konmsa banna i apèl sa, c'est un groupe. C'est un groupe, hein. Un groupe de reggae ? Oui, un groupe reggae. En fin de compte, nou, la, ben, nou lé vréman, nou suiv vréman ce qui a été fait par Bob Marley, ce qui a été fait par Peter Tosh, Burning Spear, tout ça la, ouais, nou èm bien la mizik kan lé bien fé, lé bien siansé, tout ça la, pou ke i fé léfé. Parske banna la mèt le reggae dan l'UNESCO é la mèt an mizik émansipasyon. C'est quoi une musique émancipation ? Sa fé ke, an fin de kont, la mizik, sèt mizik-la, li pèrmèt a dé jan ki néna dé problèm, a dé jan ki son vi lé in pé noir, an fin de kont, ouais, li pèrmèt ali, ben, kan li ékout sa la, li donn ali in fors é li éséy fé kékshoz, an fin de kont. Si l'UNESCO la klas sa andan la, sa vé dir vréman, zot la étidié sa. Alor, moin la pa étidié ali, mé moin, sé le rézilta ki lé intérésan. Mé èske bann demoun dan l'UNESCO la étidié sa, sété bann demoun té viv le reggae égzaktoman konm ou i viv le reggae ? Oui, ben, an fin de kont, néna dé, nou pé meziré, hein, parske néna dé son, par égzanp, an 432, an 470, tout sa la, néna dé son, ben, nou pé meziré, ben, néna kan mèm la mashine, sa. Ah bon ? Ah, nou la poin la mashine. Ah, sa, néna la voi, ouais, néna la mashine. Ouais, Bob Marley, le Bob Marley, sé Bob Marley le prékirsèr andan la, an fin de kont. Ouais. Bob Marley la, li la mèt in bas. Par égzanp, le reggae One Drop, la bas One Drop, batri One Drop, klavié One Drop, steel One Drop, tout lé an One Drop. In son solman, pa dé. In son, voilà. In son, pa dé son. Konpran, voilà, pa dé son. Ah. Konpran la ? Ouais. É kan ou ékout One Drop, ben, li lé pozé in manièr, ben, sé fé sèt éfé la, ouais. Ouais. Kan ou ékout reggae movi, parèy. Kan ou ékout ska, parèy. Shak zafèr lé pa mélanzé, an fin de kont. Ouais, ouais. Sé sa la sians, vréman, ke... Mé Toutou Ganja, mi lé la avèk ou se soir la, moin la anvi de poz in késtion pou sort in ti pé dan ce que les communs des mortels, tout demoun i rogard, défoi, néna in pé labitid de kroir ke, èske kan ou fé du reggae, forséman, ou ral in ti pé sou le joint obligatoirman, ou lé in ti pé drogé, oubien sinon, machin. Fo dir, banna lé pa konmsa, non ? Non, lé pa konmsa. Sé pa, lé pa konmsa. An fin de kont, shakinn néna son manièr de fèr. Shakinn néna son manièr de fèr, shakinn i rotrouv. Parske kan ou rogard dan la vi mèm, tout demoun néna in trik ki li fé li. Solman li va, li di pa ou, hein, an fin de kont, ouais. Donk la, ou néna, zot néna in miz an kondision, on va dir. Miz an kondision. Parske kan ou rogard dan Rastafari mèm la, pou lé saba, parske Rastafari, li la, néna in pratik vréman ansestral, sa i dat de trè, trè lontan. Sé konm lé, koman dir, nou parl sa dé promié juif, ouais, an fin de kont, ouais. Sé sa, an fin, banna i fé le saba, banna i pratik konm, Mé le Rastafari, sé in mod de vi kan mèm, non ? Non, banna i di sé in mod de vi. Une philosophie. Sa, sé bann, non, sa sé bann moun la anvi, sa sé bann moun la anvi de boir zot ti bièr, la anvi de fim zot ti joint, la anvi de fim zot sigarèt. La, zot i di sé in filozofi. Mé an fondman mèm la, si sé 225e de la lignée de David, sé pa pou rien. Ah ouais. Sé pa, nou la pa invant sa, nou, hein. On veut dire comme ça que le Rastafari vient des Juifs, hein. Il vient des Juifs, alors. Oui, ben, sé la rèn de Saba avèk Salomon ke la fé, ke la u Ménélik, ke Ménélik la parti an Étiopi, ke la fé la ligné, la kontinié la ligné ziska Sa Mazésté Haïlé Sélassié, ke la régné an Étiopi. Le reggae, donk, né an Étiopi ? Non, lé pa né an Étiopi, le reggae. Le reggae, lé né an Jamaïk. Mé le mouvman rasta, lé né an Étiopi. Ah ouais. É kèl kour shemin ou pé fèr ant le rastafari é le reggae ? Ben, le kour shemin, sé le mésaz. An fin de kont, kan Marcus Garvey la di, Marcus Garvey, sé in Jamaïkin. La di a tout bann moun ki médit, ki pans la, di azot konmsa, « É, marmay, rogard vèr Lafrik, i nora in roi ki sera kouroné. » É kan zot la rogard vèr Lafrik, la u in roi té kouroné. Ah ouais. An plis, li mèm té kouroné, li té kouroné, hein. Sa Majesté Haïlé Sélassié té kouroné roi dé roi. Ouais, ouais. Roi dé roi, hein, sé pa in roi normal, hein, sé in roi de tout lé roi an Afrik. Ouais, ouais. An fin de kont, tu vois, é li la rouvèr le liv dé sèt so kan mèm. Kan nou parl dé sèt so, nou parl pa dé trik de, konm nou vien di, nou lé pa dan lé komin mortèl, la. Nou parl dé shoz in pé pli profon ankor. Bien sûr, bien sûr. Mé nou va parl plito du reggae aktièlman, de la mizik, hein. Nou va revenir in ti pé plis a tèr a tèr, hein, parske banna laba i tann kriyé, sé konmsa, nou filozof in ti pé tro zordi. Néna Tony Jaa osi avèk nou. Alor, Tony, aou lé dan la mizik dopi konbien de tan, ou ? Té, amoin, dan la mizik dopi tou pti, pa tou pti, koman, dopi laz de 14 an. Ou fé de la gitar, ou fé in ti pé de voi osi dan se group-la, hein, Tonton Ganja Family, konmsa i apèl sa, hein ? Ouais. Ben oui, mi fé de la gitar, mi akonpagn o kèr. Ouais, ouais. Ben, pou relèv in pé, savoir osi pou mèt le reggae bien, ouais. Lé bon, lé bon, hein. É DJ Toro, ou ariv kan la ? Parèy. Hein. Oui, dopi lané dernièr. Ou té in pé reggae oubien ou té pa tro reggae avan ? Ah, toujour. Toujour été reggae, voilà. Oui, toujour été reggae. Toujour été reggae. Oui. Hein, hein. Ouais. Dakor, ben nou va ékout azot tout de suite alor. Ah oui, pa de sousi. Premièr shanson. Mi koné pa koman i apèl la shanson, mé ou pourra dir amoin pétèt sèt premièr shanson ke zot va fèr la. Premièr shanson, sé Vérité. Vérité. Vérité, an fin de kont, anou la, ben, konm mi parl de mizik émansipasion la. Ben, Vérité, nou parl de... Mé la, ou fé in liézon avèk l'UNESCO, la, non ? Oui, ben, reggae, sé, si l'UNESCO la di sa, la, nou sa pa kontredi azot, nou. Ah bon, émansipasion, alor. Oui, si sé émansipé, émansipé. Oui, émansip, la, oui, sétadir, ah. Ben oui, ben, kan ou ékout Vérité, la, i di, oh, ben, domoun la kash la vérité, domoun la falsifié bann tèks. Konpran ? Nou di sak lé pasé. Bonpé de shoz kashé. Mé bon, ékout, nou ékout sèt shanson-la, épi apré nou revien apré, dakor ? Mé bon, Richard fine kal tousa, nou revien dan in ti linstan. Alé, parti. Greeting to the name in Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie I. sora pré. Kan va arivé le retour Bondié, sé tou lé jour le jijman dernié. Doughboy, Doughboy, man. Sé, fé shant lé zinstriman. Yeah, man. San lé zinstriman, ou lé rien, mon frèr. Yes, I am. Moin, mi vé la vérité. Mi éspèr in jour zot tout sora pré. Kan va arivé le retour Bondié, sé tou lé jour le jijman dernié. Pure local. Local direct. Yeah, man. É lé mizisien, nou zoué a lékout. Ouais, nou zoué a lékout. Ékout anou. Nou zoué avèk nou. Nou ékout anou, hein. Selassie. Tchao. Alé, nou lé la ankor avèk se group Tonton Ganja Family, hein, Émancipation. Toutou Ganja, excusez-moi, excusez-moi, hein. Et tout à l'heure, on disait que dans cette chanson-là, on parle de l'émancipation, on parle de choses qui font que le reggae est une musique, ben, qui va au-devant des autres quand même, hein. Émanciper, c'est ça, c'est aller au-devant des autres, hein. Kan ou rogard, bon, nou fé in ti pasrèl, hein. Moin, mi zoué pèrkision dan le group Natty Dread. Ouais. Kan ou rogard Natty Dread, son bann tèks, ben, i di anou sak i spas. Li sa pa rakont aou in trik ke li la pa koni, oubien li sa pa rakont aou in trik ke li la pa viv. Li rakont aou sak li la koni, sak li la viv, sak li la vi. Ouais, ouais. Sé sa linportan osi. Parske larchiv la, larchiv lé inportan pou nou, bien sir, lé inportan. Kom nou, la télé, sèt télé la, fransman, moin, mi lé kontan de pas dan sèt télé la, parske mi koné, sa i fé parti de listoir de La Rényon. Donk, kan moin lé andan la, mi fé parti de listoir de La Rényon osi. Ah ouais, ouais. Ou lé dan listoir. Tu comprends ? Voilà, mé dan listoir osi, ou lé dan listoir. Sé inportan. Mé èske le fé d'èt dan listoir i pèrmé azot osi de pasé dé mésaz ? Ben, sé sa, sé sa. Èske la mizik reggae pèrmé de pasé dé mésaz ? Ben, exactement. Sé le but. Ben, moin, mi té konpran pa langlé. Mi té konpran pa malé, mi té resan son mésaz. Ah bon ? Té, oui, té. Ouais, ouais, ouais. Ah oui. Comme quoi que la musique, là, c'est vraiment le bon trin. Oui. Konm di, in trin la, sé o sans prop é o sans figiré, parske a La Rényon, nou néna in ékspresion, i di konmsa la, mèt in trin par la. Lontan k'ou lavé in trin la, ou lavé in tantine. Bin, madam, mèt in trin par la, in. Apré, la shanj in ti pé, mintnan, mé lé dan in trin, mé lé dan in mouvans. Ouais, ouais. Sétadir ke mé lé dan in landroi ou mé lé parmi dot pèrsone, et cetera. É la, ou lé dan in ot trin, ou la, ou lé dan in trin ki ramèn aou dan in vérité, mé sèt vérité-la, i pas par la shanson, i pas par lé tèks ke zot i ékri. Lé tèks, ouais, ouais. Parske i paré ke kan in artis reggae i ékri in tèks, é bin, lé pli fasil a dir, in, ke in politisien i pran 10 an avan de le dir. Oui, oui. Sé vré, oui, oui. Sé vré sa, ke kan zot i di kékshoz, lé pli fasil. Non, bin, an fin de kont, la, mé apré, la, fo nou voir avèk nout zié vréman, in. Défoi, banna i di kékshoz, i ékout pa zot osi. Ouais. Défoi, non, mé défoi, banna i di, ou la déza vi dé politisien i di dé shoz, mé banna i ékout pa banna. Mé zénéralman, mé anou la, kan nou la anrozistr in shanson la, la pasé dan dot télé. Nou la anrozistré o studio. Oh oui. Bin, sa rèsté sa. In, in. É sirtou si nou la bien fé ali la, va rèsté. Lé bon, le mésaz i pas mié. Ouais, sé... Le mésaz i pas mié. In ot mésaz la, ke ou vé pasé dan in dézièm shanson la, pétèt ? Bin, lot shanson, sé Pri Bondié. Pri Bondié. Bin, Pri Bondié, sé, fransman, na moun va, défoi, zot va évit le trik. Mé mi koné bien ke nou tout, nou yèm sa. Nou yèm Bondié, nou pri Bondié, nou lafèr. Ou konpran ? É konm... Mé kan ou lé Rastafari, kan ou lé Rasta konmsa la, Bondié sé ki ? Bin, Bondié sé Dieu, l'Éternel. Kan nou di Jah Rastafari, nou di Dieu de Rastafari. Ah ouais. Ou konpran ? Rastafari, sé l'om ki la été vréman dézigné pou fèr dé trik sur la tèr. É Dieu, sé l'Éternel, konm nou tout, pou nou tout. Un seul Dieu pou tout, hein. Un seul Dieu pou nou tout, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Sé pa, mi kroi, non, pa... Rastafari, c'est une religion ou Ben, en fin de compte, la, kan nou... Une philosophie de vie ? Non, ben, Rastafari, la, li, la, kan li la régné, li vien de la lignée de David, la lignée de David, l'orthodoxie et le christianisme. É kan Sa Majesté la régné, li la pran l'orthodoxie avèk le christianisme, li la mèt ansanm. Ah ouais, ouais, ouais. Li la kréé in légliz. Ah ouais. Ki lé vréman légliz, zot lé in pé katolik osi, sé trè katolik, sé trè katolik. Ah, dakor. Sé bazé sur Adam é Ève. Lé bon, mi konpran in ti pé mié mintnan. Oui, sé réèl, sé pou sa. Dakor, dakor. É nou di, sé le troisième testament. Na moun va an fé, ouais, nou di sé la suite. I égzis pa le troisième testament. Sé nou antrin de viv. Ah bon ? Banna va ékri apré. Ben oui, parske... Ay, pourtan. Ay, pou, ay, non, pourtan. Té le promié. Kan i donn aou in klak su la jou droit, ou donn la jou gosh, le dézièm. Mé zot, sé koi le troisièm, alor ? Le troisièm ? Ben, le troisièm, sé, ouais, sé pou kamarad konm i lé, ouais. Bon, alé, nou sa ékout sèt shanson-la, la dézièm shanson-la ki apèl Kroi, hein ? Pri Jah. Pri Jah. Pri Bondié, ouais. Pri Bondié. Voilà. Alé, bon, alé, à tout de suite après. Yeah, man. Aïe, aïe, sé los. Pri Jah, le soir jusqu'au lendemain. Mé oubli pa kisa ou lé, ousa ou sort. Seigneur. Yeah. On en a besoin, surtout en ce monde. On est encore là, on est toujours là avec Tonton Ganja, avec Tony Jaa et avec Guy Toro, avec, hein ? Yes. Tony Jaa. Oui, c'est ça. C'est ça, Tony Jaa. Mé apré, on a tout simplement, voilà. Ouais, Tony Jaa. Et Toutou. Ouais. Et là, le troisième chanson, là, c'est la musique. La musique. Ben, nou ésplik la mizik, koman nou yèm la mizik é koman nou konsoi la mizik. Nou di la mizik, sé in kado du sièl, an fin de kont, hein. Mé, Toutou Ganja, èske vréman le reggae est, comme on dirait en bon français, intrinsèquement lié à zot religion ? Oui, parske i komans par Nyabinghi. Nyabinghi, sé le kèr. Boum, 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 boum. Nyabinghi, sé sa, sé sa, sé sa. Tout est basé sur le Nyabinghi. Le reggae est basé sur le Nyabinghi. Si nou rèspèk le reggae Nyabinghi, nou lé dan la sians du reggae. Mé kan nou lé la, nou pé parl in ti pé de se reggae la, le reggae, kan mèm in mizik in pé konpliké, difisil, in mizik in pé à contresens. D'ailleurs, on voit bien le bassiste qui était là, li lé in ti pé à côté. Li lé dékalé par rapor au son normal. La, mi antann parl in vré mizisien la. Non, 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 mé, ékout, moin ki lé bassiste, par égzanp, fé de la bas, mi ékout pa le shantèr. Non, ben voilà. Pourquoi pas ? Voilà. Alors que dans les autres musiques, le bassiste écoute le chanteur. Li lé in ti pé dékalé par rapor à ce qu'il dit de l'autre côté. Non, au contraire, li lé kalé. Sé sa le dékalé, an fèt. Ah, donk sé nou lé dékalé. Oui, non, lé vré. Donk, tout lé zot, sé pa la vérité, sé le reggae ki lé la vérité. Non, li lé dan in sinplisité ke sé pou sa néna in ta de moun i vé pa zoué ali. Ah. Hein, néna in moman la di, le batèr la di, ah, ou zoué tro sinp. Ah. Ali pou fé zoué, ba, ba, ba. Anou, nou yèm kan lé sinp, kan lé rèspèkté, kan shakinn i rèspèk. Tu vois, le clavier respecte la pompe, la pompe est rythmique. In rythmique, i fo i rak vréman konm, tu vois, i fann pa, i fé pa, ouais, ouais. Respèk la mizik, konm sé pou sa. Dakor, lé bon, alor. Sé pou sa, ben, nou la fé la mizik. La mizik, sé in kado du sièl pou nou, hein. Ouais, ouais. Sé pou sa, ben, nou, sé pou sa ke mi di aou ke la mizik lété intrinsèkman lié a le Rastafari, sétadir ke tout est lié autour de la musique, parce que le rythme, c'est le battement de cœur, ce qui fait la vie, et ce qui fait la vie, et ben, la vie est une musique presque à la limite. Sa la èd ankor plis ankor Bob Marley, le 432. Le 432, alors, explique un petit peu, parce que le 432, c'est une fréquence, hein. Le 432, c'est une fréquence que, par exemple, si ou ékout la mizik 432, sur les bords de la mer, le vag èk le mizik, i mélanz lé bien afèr. Konpran la ? Li, an fin de kont, le 432 la, par égzanp, ou ékout in zoizo la arivé la, ou pé ékout in mizik an 432 la, zoizo i sif dan le mizik. 432 hertz. Hertz, voilà, hein, voilà. Mé banna la mèt sa an 470. É 470, non, 430. 400, non, la, an se moman, sé 440. 440. Ben, lé zafèr an son, lé pa bon pou le kor. Lé pa bon pou le kor. Pa bon pou le kor. Hein, ou pé géri de la mizik. Ah oui. Ou fé de la mizikotérapi. Na kèlkin i gard amoin lot koté laba, linfirmièr la, kan i parl de mizikotérapi. In ot trik ankor. In ot trik ankor. Lindsay Catherine, hein, i gard amoin lot koté laba. Non, mé ékout la mizik, zot va voir. Banna i géri avèk la mizik laba, hein, ouais, ouais. Zot lé an kolèr. Mé la mizik se géri avèk dé hertz. Dé hertz, ouais. Exactement. Exactement, ouais. Ah ouais. Parske sé dé vibrasion. Nou na ke dé vibrasion, nou, nou vib, nou. Sirtou a La Rényon. Ouais, le reggae a tout compris, enfin, le Rastafari a tout compris, quoi. Non, li la pa rien konpri, li aprann sak li égzis. Li égzis. Ouais. Non, il fallait découvrir ce qui existe. Oui, li mont anou, sé zis ke, sé pou sa nou di sé la limièr pou nou, hein. Li mont anou, an fin de kont, la, sé zis ékléré sak nou té voi pa, an fèt. Ouais, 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 ouais. É nou la pa parti lékol loin, mé nou la konpri sak li la di anou. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et le Rastafari, si mi revien à un mode de vie aussi. In mod de vi, parske an fin de kont, la, dan la fason de li fé, la fason de li viv, la fason de li rèspèk la natir, sé pou sa banna i mèt in mod de vi, ouais. Mé kan ou rogard la, tout in ansanm, tout lé ansanm. Mèm ou rogard, nana dé shoz ke, dé shoz de se mond, zordi, demoun la pèr. La politik, par égzanp, la politik i fé parti de nout kor. La politik, sé koi ? La politik, sé le rèspé. Le zié, sé le zié. Le né, sé le né. La boush, sé le boush. La politik, sé le rèspé. Oui. Ah bon ? La vré politik, mi parl la, ouais. Ah, hein. Mi parl la vré politik, hein. Ah bon ? Parske la politik lé bazé dési le vré rèspé de tout shakinn, lé plasé ousa i fo. Ouais, ouais. Mé banna la shanz de fason. Zordi, le né i respir pi, le né i fé in not afèr. Yeah. La boush i fé in not afèr, le zié i fé in not afèr. Sé pou sa lé konpliké la politik d'ozordi. Mé le vré politik la, i égzis dedan Rastafari. Alé, bon, alor, OK. Richard va kriyé parske nou dépas lorèr prévu. Nou va finir par in shanson, la, sèt dèrnièr shanson ki apèl La Musique Roots. La Musique. Roots Music. Alé, bon, hein, mèrsi, JJ Darro. Hein ? Ah, mèrsi, mèrsi pou l'invitasion. Eh ben, an fin de kont, la, moin, la, mi voudré remèrsié le bann mizisien. Na David, nana, na bonpé de pèrsone, Néné, la, oui. Nana Derrick, Tony, é sirtou Kader. Kader é DJ Doro, parske li i fé in gro travay pou nou. Si nou vien isi, sé li, li organiz, ouais, li mèt an plas, DJ Doro, li fé le maximum, Effectivement, maximum respé pou li. Li fé le lien, li fé tout, ouais. Super. Bien sûr, bien sûr. Merci beaucoup. Maximum respé. Merci beaucoup, zot tout. É mèrsi aou, hein. Mèrsi pou lakèy, mèrsi pou tout, tout le moun lété la, pou lakèy isi, bien sûr. Mèrsi, franchement. D'accord. Simplice Toutia. Voilà. Mé kontan. Mé bon, mèrsi Richard ki lété a la teknik zordi, hein, é nou va finir tout de suite avèk sèt shanson-la, La Musique. Hein, sé sa. É pi apré, bien antandu, nou nou retrouv la proshèn foi pou parl in ti pé plis d'ot shoz. Poukoi pa pou filozofé in ti pé la proshèn foi ? Nou èmré bien sa, nou, sur Kanal Austral. On adore ça. Nous, on se retrouve la semaine prochaine. Allez, à bientôt. Yeah, man. Alé, fé la mizik pou nou fé anou du bien. Si fé anou du bien, fé le pèp bien. Yeah, man. Top boy. Yes. Yes, I am. Nou parl ke de la mizik. La mizik lé la pou amenn larmoni, pou amenn la joi dan kèr le frèr. Li lé pa la pou diviz le pèp, li lé la pou ini demoun sur tèr. La mizik sé in kado du sièl. Shakinn son stil, shakinn son feeling, son feel. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Roots. La mizik sé la vi. Pas ton mésaz avèk la mizik. Libèr ton am avèk la mizik. Sé in moiyin kominikasion. La pa pou fé la di la fé, ni pou rakont ninport koi, ninport. Roots music. Roots music. Roots music. Roots. Roots music. Roots music. Roots music. Roots. La mizik i géri. La mizik sé in médikaman. Kom in romarin pou le kèr. Lamour, la joi égal la mizik. Reggae roots, sa mèm mizik du pèp. Sa mèm oté nout vibrasion. Que de love, que de love. Kom manzé banna i fé kui tou lé zour. stil, shakinn son feeling, son feeling. Yeah, man. Sé tèlman bien, sé tèlman fé avèk amour, san kondision, san afèr. Vien avèk lo kèr. Lé frèr i zoué la mizik avèk lo kèr. Nou shant avèk lo kèr. É demoun i ékout avèk lo kèr. Selassie I, Jah. Rastafari. La mizik lé la pou amenn larmoni, pou amenn la zoi dan kèr lo frèr. Li lé pa la pou diviz lo pèp, li lé la pou ini demoun si tèr. La mizik sé in kado du sièl. Shakinn son stil, shakinn son feeling, son feeling. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Roots music. Yes, I. En live, en direct. Yeah, man. En live, en direct. Yes, I. Reggae 974. Science de la musique de Bob Marley. Yeah, man. Béni par Sa Majesté Haïlé Sélassié, qui est devenu Beram Sélassié. Selassie I, Jah. Koup la mizik, koup la mizik, koup la mizik. Mizik. Roots music. Roots music.